Alright guys, so dalam video kali ini adalah saya nak bincang tentang pengambilan protein. Alright guys, so macam korang tahu bahawa sekarang protein adalah benda yang sangat penting, terutama dalam recovery muscle kita. So benda yang selalu muncul dalam pertanyaan ramai orang, terutama newbie adalah bilakah waktu terbaik untuk kita ambil protein? So ada yang kata kena ambil protein sejam setelah workout, kena ambil protein 30 minit setelah workout, kena ambil protein sebelum workout. So ada banyak sangat mazhab-mazhab yang sampai ada yang bergaduh, okay? Kata tak salah, yang ni kata macam ni, bodybuilder ni kata macam ni, orang ni kata macam ni. So at the end of the day, kita kena tengok apakah kata research, apa yang research bagi evidence ataupun apa yang berdasarkan kajian research studies, apa yang terbukti berkesan untuk cara mengambil protein dengan lebih efisien. Okey, pertama sekali adalah kita tengok dulu argument orang yang kata kena ambil protein 30 minit setelah workout. Okay, ini adalah benda yang paling famous yang dikatakan oleh ramai orang juga yang start gym. Ramai otak yang kata okey, kena ambil protein lepas training terus ambil protein. So kita nak tengok berdasarkan kajian. So 30 minit setelah workout ini adalah dipanggil sebagai anabolic window. Okay, anabolic window adalah ibarat macam muscle tin dalam keadaan macam sponge. So bila kita minum protein, secara teorinya menurut yang orang yang kata ambil protein 30 minit setelah workout, badan kita akan absorb protein itu dengan cepat sebab dipanggil sebagai magic window. So 30 minit magic window adalah waktu yang paling prime yang untuk maximizekan absorption of protein setelah kita training. So berdasarkan kajian, berdasarkan kajian, korang boleh tengok di sini, berdasarkan kajian adalah anabolic window ni sebenarnya lebih daripada 30 minit. Jadi kalau korang ambil 50 minit, 40 minit, sejam lebih lepas workout masih tak ada masalah sebab anabolic window ni adalah sebenarnya standard ataupun daripada berdasarkan secara konservatif ataupun conventional studies kata anabolic window adalah dalam masa tempoh 30 minit. Tapi berdasarkan kajian yang paling recent, yang mungkin lebih komprehensif adalah 30 minit ataupun sejam lebih setelah workout masih tak ada masalah. In fact, banyak bodybuilder ataupun men's physique yang ambil protein lebih lambat lagi, bukan 30 minit saja setelah workout. So itu adalah argument yang pertama. So argument kedua adalah ambil protein sebelum workout. So ambil protein sebelum workout pun tak ada masalah juga. Memang based on research pun boleh juga kita ambil protein, nak ambil sebelum workout ataupun setelah workout. In fact, tak ada perbezaan yang signifikan antara orang yang ambil protein sebelum workout dan setelah workout. Okay? So tak ada perbezaan sangat antara orang yang ambil protein sebelum workout dan setelah workout. So ada benefit juga kalau korang ambil protein sebelum workout. Misalnya mungkin korang workout pagi, korang tak sempat makan, so korang boleh ambil protein sebelum workout dan korang boleh ambil lagi protein setelah workout. So ini depend kepada orang tu juga. Kalau orang tu mungkin dia dah ada solid meal, dia dah makan pre-workout meal, so mungkin tak perlu untuk dia ambil protein sebelum workout, then just ambil protein setelah habis training. Tapi adakah nak kena ambil 30 minit betul-betul lepas training? Tak ada masalah kalau korang terlambat pun, korang terstart dalam jam atau apa-apa. So ada orang, jangan sampai korang menangis sebab rasa terlambat ambil protein. So benda tak ada masalah, okay? Alright, so berdasarkan kajian, orang yang ambil protein dan orang yang ambil protein sebelum workout dan orang yang ambil protein setelah workout, tak ada perbezaan yang ketara antara kedua-duanya. So dua-dua pun betul. So benda yang paling penting sebenarnya menurut kajian adalah bukan tentang bila kita ambil protein tu. Okeylah, benda tu mungkin penting juga tapi bukan paling penting. Iaitu yang paling penting adalah total protein intake kita dalam sehari. Itu jauh lebih penting daripada timing untuk pengambilan protein. So kalau korang punya total protein setiap hari tak cukup, in fact korang akan tak dapat daripada benefit pengambilan protein yang lebih untuk maksimalkan muscle growth korang. Jadi korang kena tengok intake protein secara keseluruhan dalam sehari. Adakah korang mengambil protein secara cukup ataupun tak mengambil protein secara cukup. So macam mana cara nak kira protein yang cukup? Berapa protein intake yang kita perlukan setiap hari untuk maksimalkan kita punya muscle growth kalau kita buat weight training ni. So ada kajian, menurut kajian 1.2 ke hingga 1.7 gram per kg body weight. So misalnya contoh macam saya 70 kilo. So 70 kilo katakanlah kita ambil yang maksimum 1.7 kali 70 kilo, lebih kurang dalam 119 gram protein sehari, keperluan sehari. So kalau kita pecahkan contoh saya punya meal 4 kali, 2 solid meal, 2 bridge meal, so 1 meal lebih kurang dalam 29 plus protein dalam 1 meal. So lebih kurang kita menggunakanlah dalam 30 gram macam tu untuk saya punya setiap kali makan, untuk 4 kali makan. So dalam 1 meal saya kena make sure dalam 30 gram protein saja. So tak ada macam kena ambil protein gila-gila sampai banyak gila. So korang jangan overdo korang punya protein intake. So protein intake ni korang just boleh play around 1.2 ke 1.7. Korang tengok sendiri kat badan korang macam mana korang punya kenaikan otot. So eksperimen dengan diri korang, ambil guna calculate berapa protein intake korang setiap hari dan tengok selama 4 minggu ke 8 minggu adakah ada progress dari segi recovery dan sebagainya.
So guys, itu saja video kali ini. So kalau korang rasa korang suka video-video macam ni, just make sure korang tekan subscribe, jangan lupa untuk tekan like. Dan korang kalau subscribe, korang berpeluang untuk menang giveaway. Dan jangan lupa juga untuk follow saya di Instagram. So follow saya di Instagram, dekat Instagram pun akan ada giveaway juga. So guys, thank you. Jangan lupa untuk support untuk dapatkan 3k subscriber dalam masa terdekat ni. So saya jumpa dekat orang dalam video akan datang dalam hardcore series, iaitu lebih kepada daily routine dan training. Korang boleh follow series ni sepanjang tempoh PKP. Jumpa korang nanti.